Hello, welcome to Now Channel. Nah, kali ini KVM-nya agak niat nih, agak niatnya kayak kemarin. Banyak yang protes kayaknya kemarin itu. Udah ada suaranya ini, ada suara nggak nge-lag. Pokoknya MVP di tangan gua semua udah cepat pencet lah. Masih bentar ya. Waduh, masih bentar ya. Udah siap betul ini. Iya. Oh ya udah gak sabar. Kemarin cobain Warlock kan belecetan tuh. Pingnya kuning terus, wih pening cuy. Gak sabar nih gue nih. Ini ucap. Lah kan? Apaan? Bukan Panadol yang dapat kartu. Vermort dapat pet. Yang dapat kartu siapa ya? Lupa gue ya. Discord. Yang dapat kartu siapa ya? Bukan Panadol. Dapat kartu apa dia? Tuh udah siap tuh. Udah siap. Woi, siap woi. Gas brem. Nah. Kok reject yuknya dia. Nah. Yuknya bohongan lu ini kah? DC kah? Tangan gue melepuh kata dia. Bisa ngapain lu ngelepuh? Yuk, go. Go, apa? Gak bisa lagi di luar. Oh, pantas nggak angkat telepon gue. Tadi kalau apa lu nggak mention gua tadi, belum tentu gua online ini. Gua masih mikir jam 8.30 tadi. Iya. Gara-gara Memphis mention aja tadi. Gua jadi sadar ya siapa yang mention. Nah, itu si Oka nggak pakai buff-buffan tuh. Jangan-jangan lagi di jalan dia nih KVM nih kayak gua kemarin. Kuat kalau sinyalnya kecil gimana, Cai? Nah, Oka kumat lagi nih. Jadi sang Oka. Sinyal dia parah kali. Nah. Sekarang ul. Gue pikir kata gantian kusutnya. Enggak, sekarang musuh nih. Ini musuh sekarang nih, lihat nih. Tuh. Musuh sekarang yang nggak mencet. Ulang lagi nih. Oh enggak. Aduh, kayaknya serem nih. Sout, astaga, Reka.
Tahu tadi mah mending nggak ketemu. Baru main langsung kalah. Sout. Ayo yang ngerasa kuat depan. Gua lemah. Gila, match pertama. Apa itu? Kilet maksudnya gimana itu? Enggak, maksudnya gimana itu? Kilet Bercanda gamenya. Iya, bunuh diri. Skill bunuh diri, goblok. Nggak, kok tuh bisa mati? Gimana sih? Saking takut kali dia yang ketemu Sultan, bunuh diri aja tuh. Pasrah sih ini mah. Percuma cai, mau lu nggak nge-lag juga nggak ngepek cai, nggak ada bedanya cai. Nah kan kumat Gaya amat. Skill devotion. Yuk, kah, kasih tahu si Oka itu. Oh, tahu deh. Grogi, biasa grogi. Siapa yang udah plus 6? Lu, wih, gaya amat. Murpi apa? Baju, sepatu? Nggak mati, bu, edur. Oke. In ya, in pasti menang. Habis ketemu gituan, ketemunya langsung gini ya. Ini lebih enak
pakai RG apa pakai RK sih ya sebenarnya hitungannya. Ya ya nggak tahu lah, tadi kan lawannya Sultan. Oh. Tapi maksud gue gini, biasanya kan kita kan buat Epic Clasis kan ada skill itu tuh, konsen. Nah, kalau sekarang bisa nggak? Nggak ada ya? Di RG nggak ada ya? Paling itu ya bahayanya ya. Nggak bisa kayak gitu ya kita ya. Apa sih Force bisa barengan? Iya ya. Gue biasanya agak jarang loh Force loh. Sekarang lebih sering Force loh. Apalagi GVG tuh. Wih, edan. Sering denger Force ya. Males gue makanya record GVG. Ngomong, cai ngomong. Ini lagi ngomong nih gua nih, ngomong ini. Kemarin itu kan gua lagi di jalan lu, dalam mobil nggak enak gua main ngoceh-ngoceh kayak gini. Udah, udah cepet lagi lu itu force close lama amat tuh, force close apa tidur. Woi, terus nggak on. Hmm. Nah, kita nggak coba ikutan apa biar seru-seruan gitu. Yuk, Kak. Gue yang kambing sekarang. Lu ngomong enak banget, Cai. Murphy plus 8. Enak banget ngomongnya. Ini rangernya tipe in ya, tipe in. Ranger tipe in. Iya, tipe in pokoknya ranger ya. Bodoh amat. Bisa, jangan sampai kalah. Aduh. Masa udah di rumah juga masih ngelek-ngelek dan baponya. Ini internet gua apa gamenya sih? Ya pada ngelek nggak? Iya pada ngelek. Pada nggak ada suara gue ngelek ini mah. Aduh gila kurang ajar. Kurang ajar. Wih lama amat tumben. Lamaan gua, baponya gila. Udah di rumah padahal masih aja kusuk.
Ini ini KVM-nya realita kan, tanpa settingan, tanpa cut, jadi melek. Itu emang keadaannya kan tuh, melek lagi. Apa? Ya? Di pas di klik-kliknya aja gitu ya. Ya pas di klik-kliknya aja ya. Ngatain gua kan lu makan bapaknya ke lu mampus lu. Malah iya ya, agak ngelek gua loh. Ngelek tuh. Ah, gila. Kayaknya ping gue parah banget deh ini. Pada kayak gitu gak sih? Ini gamenya apa internet gue ya? Oh iya internet gua. Kusut ini mah. Gila internetnya. Bukan. Dulu pas gua masih wizard ya, gua aja masih MVP, apalagi jadi warlock. Lewat. Bahamut. Bukan, Bahamut Memphis mah lewat. Warlock cai. Ih, gua ranger lah. Aduh. Force close. Force close, gue yang force close. Aduh. Gantian gue force close. Gila gamenya nih. Gamenya apa YP-nya nih lah. Sial banget dah. Apes KPM sih kusutnya. Tadi mah lancar aja seharian.
Ah gila, kayak orang goblok gini mainnya. Malah gila cuy, internetnya cuy, nggak pernah bener KPM cuy. Nggak tahu. Gua tag 15.000 20.000 sih. Nggak nggak badak-badak banget sih. Tebel aja kali darahnya, sama regennya gede kali. Di palung lah. KPM nggak ada yang bener. Gila internetnya. Ning. Bukan karena ignite itu loh, skill ignite. Jadi kayaknya mending mending pakai RG kali ya. Pakai RK kali ya. Kalau ketemu yang agak sultan, kita agak susah kalau lo pakai RG, ya nggak sih? Nih, ini
Oh, aman sih aman. Ah, nah iya masih nge-lag aja terus. Hai, gila, gila, parah, parah. Udah 2 kali gua KVM kusut. Nah, internetnya gitu ya. Iya sih ya, soalnya ini kan sambil sambil DC ya, sambil nge-record iya ya. Tapi enggak sih, bukan sih. Ini kalau kata gua wifi gua, bini gua juga ngoceh-ngoceh sih, internet jelek. Cuman kalau gua pakai kartu ini, handphone di rumah jelek, lebih jelek biasanya. Lebih sering nggak stabil. Tuh, pingnya hijau, kuning, merah, hijau, kuning, merah. Vibi nih, Vibi. Vibi. Pasrah aja dah. Hai, kambing lagi. Alamak, emak. Iya. Udah pasrah aja lah ketemu gini mah. Ini match keberapa? 3, 2. Apa 4? 4, 4 kan ya? Bukan 3 kan? Gimana mau menikmati KPM gini caranya. Nol dong damage gua. Lele, nggak berani gua. Serem-serem ini Vibi, Wheezy, Fi. Udah nggak logis ini partinya. Kilo lagi. Tuh. Partinya iblis semua isinya.
Itu. Maksudnya kenapa kita yang sampah ini ketemu beginian gitu loh. Nggak tobat-tobat internet. Tolongin terus. Emang lu jelek juga jaringannya Oh iya, bawaannya gua senewen ini. Rasanya main game malah darah tinggi gua. Ya tadi ada nggak ada situ. Semoga aja lah 2 hari lagi KVM-nya lancar. Nah, gila. Dah. Senewen. Letal nih. Nggak tahu sih, tapi nggak ada ranger, harusnya aman ya. Kayaknya gue enak ganti. Halo. Wah iya, udahlah gua ganti pakai ini lah. Handphone aja lah, gila ini. Bentar sabar lah. Lancar nih, ini lagi lancar. Lagi lancar nih. Lancar nih. Lancar. Wah, kumat.
Tes tes tes. Nah, mendingan coy. Ini mendingan nih. Matiin nih lah. Laknat wifi-nya. Tes tes. Tes. Boleh sama aja ya. Boleh sama aja malah habis DC gua. Gila sih, nggak ada yang bener lah. Mendingan internetnya mendingan mantep cuy internetnya cuy. Nah, ini baru KPM nih. Mantep tuh. Mantep cuy KPM nya cuy. Masih ada berapa menit lagi? Sip, masih 15 menit lagi. Masih bisa menikmati gua. Oh, lebih aman ya ini ya, ul ya. Pas lu RG ya. Tapi enggak, ini ul kita ketemu musuhnya kebetulan juga ngecun nggak? Yang maksudnya yang aman-aman, belum ketemu yang rada sultan biasanya kan, yang bahaya itu. Itu sultan beneran, woi sultan beneran. Gue bilang yang rada sultan, yang kita masih bisa ngelawan. Itu sultan beneran. Ya kayak kemarin-kemarin itulah yang masih ada susah payah bisa menang gitu loh. Nah, kalau gue sebutin di sini nggak enak coy, nggak enak coy. Ntar disangka menghina. Jangan cuy. Alah, selain kurang ajar. Hah? Nggak mungkin lah. Kecil amat. Oh, 29.000 29 doang. Bercanda lu pasti. Oh, ini masuk ke YouTube kita, coy. Ini YouTuber juga nih, Adi Rossi nih. Serius, YouTube ini. YouTube juga. Lupa gua channelnya. Nantilah gua. Ini gua pantau semuanya, gua lacak tuh. Entah, gua mah lancar nih. Enak. Gua ini aja yang deket aja lah. Capek ngejarnya lari-lari. Kabur tanknya kurang aja. Tahu dia diincer. Cuma lu cai yang ngincer tank cai. Wih, jauh bener sih. Nah, matilah. Lama. Mana dia? Apa?
Biasa, biasa. Gua nggak ngincar tanknya, nggak ngincar tanknya gua. Songong amat ya dia ya. Telurik. Oh. Selain kurang ajar. Cai, pantesan Tonca itu ngincernya tank-tanknya terus ternyata. Ikutan lah, ikutan lah, ikutan lah gua lah. Itu yang joget siapa lagi lah? Bikin ganggu aja joget-joget tuh. Udahlah tank dulu lah, gua juga pengen MVP coy. Peris cai. Nah, sakit cai, perisnya mati cai. Tetep cai kalah cai. Goblok lihat dong teh. Lu tau nggak kenapa? Karena dia tank, damage kita kecil nyerang tank. Memphis nyerangnya tipis-tipis, makanya gede damage dia. Itu makanya Memphis MVP itu. Iya ta? Udah lah pencet lah. Ini mumpung happy nih. Mendingan cuy pakai handphone ternyata cuy. Udah pada wifi. Gila ya wifi gua ya. Ini Zline lokal sini ul. Rangernya bukan yang cowok. Masa ini segini sih, kayak bercanda. Kayaknya bohongan nih statusnya. Anjing, relock bentar. Bercanda orang ini. Gila, ini ngepur apa gimana sih Memphis ini? Sial, warlocknya bikin kesel cuy. Warlocknya bebas tuh. Memphis yang bisa, cuman Memphis yang bisa. Enak berarti ya. Jadi enakan RG apa RK nih kita nih? Bingung gue nih. Tapi lebih enak ini ya, jarang mati loh, serius aja. Ya nggak sih? Ya, jarang banget mati kita. Nih ada tower nih, gue timpa towernya tuh coba. Mau ngalah nggak, tangan aku melepuh. Apa sih dia ini, abis ngapa sih? Kesir air panas apa? Bodoh amat. Anjing, force close dong. Sempet force close di.
Susah ya, nggak ada skill yang kayak RK ul ya. Tapi cuman paling nggak ada konsen doang ya ul ya. Kenapa emang? Jangan-jangan dia beneran ngepur lagi loh. Hai lagi lah, kunci dia. Huh. 4, 3, 2, 1. Lebih enak sih, lebih jarang mati ya. Tapi serius loh coy, gue nggak pernah mati dari tadi semenjak dia pakai RG. Jangan matian, sakit tanganku. Hah? Enggak, warlock itu ganggu. Jadi kalau misalnya udah sekali kena, kita susah gerak loh, mungkin nggak? Cepet amat. Kok nggak kayak tadi? Gitu? AFK dia. Anjir, banyak gaya dia. Yuk, satu lagi. Fast. Maka kok cepet amat yang kedua. Apa nih? Kayaknya serem nih. Sout. Mereka. Ini tadi kita kalah, cuy. Menit 58 bisa. Bisa ini kalau kita cepat mati bisa. Sembilan ya udah lah, las lah gitu. Ul damage-nya gede. Oh, Ul kalau ketemu Sultan gede damage dia. Yang nyerang lo ya. Bingung nih,
Ini mantep, RK juga mantep ya, galau jadinya enak mana ya. Dua-duanya bagus, bagusnya beda. Kabur. Oke, pas jam 9. Selamat cuy. Makasih semuanya, makasih. Tuyul gua udah kelar. Kenapa? Oke, kita intip KVM yang agak suram hari ini. Poinnya berapakah dia? Cilukba. Guild ranking 4. Wih, win rate kita lumayan tinggi loh. 70 win rate kita. Edun. Lu ngelek ya. Ini kalau gua nggak ngelek ini kita 100% ini. Ini karena ngelek aja tadi. Ya lumayan lah. Ranking 15. Sekian KVM malam ini. Semoga next KVM lebih seru, nggak ngelek. Thanks for watching. See you again at next video. Bye bye.